Bersama hidupku, ku sembah Kau Tuhan. Selama hidupku, selama hidupku, ku sembah Kau Tuhan. Haleluya, tepuk tangan buat nama Tuhan. Kita masuk ke dalam ibadah, Tuhan Yesus memberkati. Syalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Si pertama, guna menjaga keabadin perdalanen kebaktin Jumat si mbelin enda, e maka iarapken HP gelah inonaktifken. Ipersilahken kami. Bujur, guna menyambut barisan prosesi, perpulungen ni Tuhan ipindoken tedis. Banci kam kundul. Momo man banta, kebaktian atau ibadah Sabtu Pengharapan akan dilakukan besok, hari Sabtu, tanggal 4 April 2026, jam 19 WIB di Gereja GBKP Bogor Barat. Yang akan membawa firman adalah Pendeta Elba Pranata Barus, STH. Diharapkan kehadiran seluruh jemaat Runggun Bogor Barat. Masuk kita ku kata penaruh. Runggun gereja bage pe kerina si ngelai i bas kebaktian si sendah ngataken mejuah-juah man banta kerina. I bas wari enda, icidahken Dibata me kuasaNa man banta arah kematen AnakNa si Tonggal e, e me Jesus Kristus. KematenNa jadi kahulta, gelah kita anak-anakNa si arusna iukum erkiteken dosa-dosanta banci ndatken kegeluhen si mbaru. KematenNa e ngingetken kita maka kita rutang man Dibata erkiteken kekelengen si enggo isehkenNa man banta bage pe doni enda. Utangta e me nehken kekelengen man doni enda dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. Perpulungen ipindoken kami kam tedis kerina, Rende kita i bas KE nari nomor 125 ayat 1 ras 4, enggo me berkat Tuhan e. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si erdiate dingen engkelini tinepaNa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo ngasamken kesahNa guna nebusi manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh man banta guna mersan kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina anak-anak Dibata si lit i bas persadan ras Kristus Jesus. Amin. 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 Berita perbahanen ras sura-sura Dibata, erpalasken Epesus 1 ayat 19. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitap Ende-enden 121, bait 1 ras 3. Tuhan Yesus penebusku, Ia penalemanku, Ia si banci kam kundul. Ende-enden pujin man Dibata. O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit, kesetianNdu seh ku awang-awang. KebenarenNdu seri ganjangna ras deleng, kinibujurenNdu seri bagesna ras lawit. Manusia ras rubia-rubia ipekenaNdu, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu e, ikawaliNdu aku i teruh kabengNdu. Tole sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 144 bait 1 ras 3. Tendingku enggo itulbasi, lanai bene kap aku pe. Ban dareh Yesus enggo njelasi, makana sai utangku pe. Kerajang doni dosa ka, di erta surga e tetap. La sangap kerina manusia si lalap i bas dalin e. Enggo reh penawar mate ia, la si enggo tetap menengen. Idilo Yesus kerina ka, keleng ateNa min gejap. Pertoton perpulungen guna ngendesken man Dibata. Aminna pe kita dem alu kesalahen, erbahan si la ngena ate Dibata segedang-gedang wari. Tapi Dibata e tetap engkelini kita. Perkuah ateNa tetap simpar i bas kegeluhenta. E maka, genduari mari dage sipake waktuta guna bengket ku bas paksa teneng, guna rukur kerna kinilangasupenta ndalanken si ngena ate Dibata. Masuk kita ku paksa teneng. Amin. Pengakun dosa. Kalak jahat megiken pengajuk dosa seh ku bas pusuhna. Sitik pe la ia mbiar man Dibata. Erkiniteken meganjang iakapna bana. Iakapna maka la iteh Tuhan dosana, janah la ia iukumna. Rananna jahat, janah melala takina. Si mehuli dingen pentar, lanai ia nggit ngelakokenca. Masmur 36 ayat 2 seh 4. Tole nari mari kita ngataken bujur ras ngakuken dosanta arah ende-endenta nomor 78, bait 1, 3 ras 5. Kal metuhu, dalanku bas kesenangen, ketuahen metuhu. Kalak si i je erdalan, si ikut-ikutken Yesus e, semaku ujungna e. Yesus gantung kepe, i bas kayu ni persilang, mambur me darehna pe. E pemere si mbelinna, begi min katana e, enggo meduk dahinku e. Piher min ukurndu e, si bak perate dagingndu. Tatap min ku Yesus e, si nggalari me dosandu arah Tuhan Yesus e. Jadi kemenangen e. Alu mehamat, perpulungen ipindoken tedis. Berita pengalemi dosa erpalasken Epesus 1 ayat 6 seh 7. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, nina, "Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sebab erkiteken Kristus kita enggo itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata, seh kal belinna kiniulin Dibata. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 269, bait 1 ras 2. Enggo masak dosangku, kerina perban dareh Yesus. perban dareh Yesus. Perpulungen enggo banci kam kundul. Mari sibegiken sada pujin i bas paduan suara Sora Pardis alu judul Kerna Salibmu. Persilahken kami. Sikataken bujur man pujian i bas sora Pardis nari, terpuji ras termulia gelar Dibata. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Masmur 40 ayat 13 seh 17, silakoken kari secara responsoria, kami kari ayat si ganjil, ras kam kari kerina perpulungen ayat si genap. Sibenaken Masmur 40 ayat 13 seh 17 alu batang belin, pertoton mindo penampat. Kiniseran si ngkeleweti aku la terbeligai lalana. Dosa-dosangku ngelislis aku, e maka lanai aku erpengidah. Teremna imbang-imbangku, lalan asa buk i bas takalku, em erbanca bene ukurku. O Tuhan, kelini min aku, sampati min aku genduari. Bahanlah maka kalak si atena munuh aku talu dingen bene ukurna. Janah kalak si ersurak ngenen kesusahenku surut dingen mela akapna. Tersenggetlah dingen melalah iakap kalak si nawa-nawai aku. Ersuraklah dingen meriahlah, iakap si ndarami kam. Kerina kalak si ngataken bujur perban enggo ikelinindu ia. Tataplah, tetaplah ngataken, "Andiko muliana Tuhan." Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Bapa si itandai kami i bas gelar Jesus Kristus, si enggo mate i kayu persilang, guna jadi kahul kami, guna jadi gancih kami kerna dosa-dosa kami. Melala bujur ikataken kami, Tuhan, kerna keleng ateNdu si luar biasa i tengah-tengah kegeluhen kami. Maka i bas wari enda, Jumat si Mbelin, hadir kami kerinana i tengah-tengah rumah pertotonNdu. Labo hanya sebatas mengenang kerna kematenNdu, tapi ate kami kerinana radu ras tetap nembah muji Kam, ngakuken kerna kuasaNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Maka tole ka ate kami, Tuhan, ndengkehken kataNdu, gelah jelas man kami selaku anak-anakNdu, uga kin seharusna respon kami i bas kami enggo ngaloken keleng ateNdu si mbelin e arah kematenNdu i kayu persilang. Maka pasu-pasu kemahenNdu, Bapa, i bas ia kari nehken kataNdu, Kesah Si Badia si erdahin si ngajari ia, guna nuriken kerna kebenaren, kerna keleng ate Tuhan. Ras Kesah Si Badia ka, si mereken pengertin, kengasupen, rikut konsentrasi man kerina ngawani perpulungenNdu, gelah tuhu-tuhu, Bapa, kata enda jadi rema, jadi gelemen i bas kegeluhen kami. Dage ngeranalah Kam, Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus kami enggo sikap ndengkehkenca. Amin. Syalom. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan. Selamat wari Jumat si Mbelin man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi berita Jumat si Mbelin i bas kesempaten enda, ibuat i bas Kitab Padan si Mbaru, Injil Lukas 23, ayat 44 seh 49. Lukas 23 ayat 44 seh 49, ogeken kami secara tunggal, mari kekelengen kami kerinana banci ikutindu bas pusuhndu sekalak-sekalak. Alu batang belinna kematen Jesus, bage nina kata Tuhan man banta. Kira-kira pukul 12 matawari lanai ersinalsal, janah gelap kerina negeri e seh pukul 3. Kire-kire Rumah Pertoton merigat erbelah dua. Serko Jesus alu megang sorana nina, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingKu." Kenca ikatakenna si, mate Ia. Asum idah kepala perajurit kai si enggo jadi, ipujina Dibata nina, "Tuhu-tuhu la Ia ersalah." Kalak si nterem si pulung i je ngenen-ngenen. Mulih ku rumahna, nemtemi bana kenca idahna kai si enggo jadi e. Kerina teman-teman Jesus, ikut pe diberu-diberu si enggo ngikutken Ia i Galilea nari, i dauh-dauh nari, ia tedis ngenehen kejadin e kerina. Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi kata Dibata man banta kerinana. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa ndai Sora Pardis ngendeken lagu persembahan pujin man Tuhan Dibata, sekaligus ndai bas videotronta si idah lit video iputarken. Ndai setuhuna video enda pe lit ipersiapken kami i bas bahan khotbah kami, tapi perban idah kami Sora Pardis pe enggo iputarkenna, kap kami lanai bo perlu iputarken kami. Jadi secara sekilas kekelengen ni Tuhan, film, ya, potongan film Passion of Christ ndai, enda mekap kisah perdalanen, ya, kematen Tuhanta Jesus Kristus. Mulai kin, ya, berngi ndai kita ibadah Kamis si Badia, Jesus berdoa di Getsemani. Kan begitu. Dia melakukan penyerahan total atas situasi kondisi kegeluhenna. Lit kebiaren kearun ate bas ia, tapi si idah uga ia tetap erpengendes ku Tuhan. E makana Getsemani nari ku Golgota ia, isalibken, je me ia mate. Piga-piga hal ate kami isingetken kami, kerna kai saja proses-proses si harus idalani Tuhan Jesus. Mulai kin ia itangkap, iadili, isiksa, seh ibaba ku Golgota, isalibken mate, me bage. Jadi kekelengen ni Tuhan, pertama lebe, bas konteks zaman Jesus 2000 lebih tahun si lewat, ya, pada masa Kekaisaran Romawi, penyaliban adalah metode penghukuman yang diberikan kepada orang yang punya kejahatan paling berat. Ya, paling berat. Dalam artian jahat kal berarti ia, si la benar kal pasti ilakokenna, maka penyaliban si jadi hukuman ibereken man bana. Ras kondisi penyaliban enda, ia ipertontonken, me bage nge enda. Ipertontonken ia, i lebe-lebe jelma si nterem, das bukit ia kapndu banci idah kalak kerinana. Dengan harapan pemerintahan pada saat itu, penyaliban ini bisa menjadi hukuman yang membawa efek jera man penduduk, man warga paksa si e. Enda si pertama. E makana si peduaken, penyaliban ini adalah cara mati lemas yang paling lambat. Jadi, adi hitung-hitung jam, Tuhan Yesus itu mulai disalibkan sampai mati itu sekitar 6 jam ia i kayu persilang. Bayangken du 6 jam harus menanggung penderitaan yang begitu luar biasa. Adi genduari me, lit denga hukuman mati, tembak me bage. Gantung, ntah pe suntik. Piga-piga menit kal ngenca bagelah. Ya, tembak. Encakapndu penembakna pe, penembak jitu. Adi bagian-bagian titik inti mis kena mis mate bage maksud kami. Labo nari gejapkenna mesui. Tapi penyaliban itu adalah cara mati lemas yang paling lambat, nina. Kembali lagi ya, supaya lanai kalak erbahan jahat bage ate pemerintahan paksa si e. Tambah si e kekelengen ni Tuhan, Kalau kita lihat dan saksikan tadi potongan video yang diputarkan kepada kita, bagaimana kita lihat Yesus itu disiksa, dicambuk nina. Jadi cambukna enda berbeda ras cambuk pada umumna. Em kejamna kalak Romawi enda, ya, paksa si. Gelar cambukna enda e maka flagrum. Ya, talinya itu terbuat dari kulit hewan biasanya, lalu ada bola-bola, ya, bola timbal bage, maka bas bola e icucukken me tulang-tulang hewan ataupun binatang. Ya. Jadi labo cambuk bage saja lang, labo nali bage saja, tapi di tali itu ada lagi bola dia, lalu cambuk itu ada duri-duri, ya, dan duri-duri itu adalah tulang-tulang dari hewan. Ras endalah si icambukken man Tuhan Jesus. Me enggo banci sibayangken kai kap ndu si terjadi. Tiap cambukken prajurit Romawi paksa si e pasti leket bas daging Tuhan Jesus, maka tarik maka otomatis ada bagian kulit yang lepas. Me bage. Flagrum gelar cambukna. La terjeng si e saja. Ya, luar biasa penghinaan yang diberikan kepada Tuhan Yesus. Ya. Igombang-gombangi ia, ikataken ia, "Inilah raja orang Jahudi." E makana adi raja lit min mahkotana nina. Ibahan ka mahkota dari serat-serat duri. Ya. Dan ketika dipasangkan kepada dia, itu ditekan setekan-tekannya, dan itu mengenai, ya, adi jenda nina bagian kening kita ini, ini termasuk kulit paling sensitif. Sitik saja kena mis terdarah nina. E makana adi perhatikenndu adi kita si jerawatan misalna, kan sedikit saja langsung keluar darah ya, nggak perlu dicucuk bage maksud kami, sedikit saja kita kopek bage me mis berdarah, bage me sensitifna ya kulit bagian muka kita ini, bagian kepala kita ini. Dan itu juga diberikan kepada dia pada saat itu. Tambah si e kekelengen ni Tuhan, lit gelarna patibulum. Patibulum enda e mekap balok yang berbentuk salib, ras gelah enggo sieteh berat yang harus Tuhan Yesus pikul pada saat itu 57 kilo. Ya. Labo bagi salib-salibta enda me bage, wari Rabu si lewat ras William aku ngangkat-ngangkatsa. Ja kam William? Guna ibaba ku gedung LAI. Sekalak ia ngangkat-ngangkat salib, ntah kutemani kam William, gelah la kam ngenca ngangkat-ngangkat salib e ningku. Kan gitu ya William ya? Belum pun nanti Yesus disalibkan, kam dah duluan disalibkan ningku ka. Tawa ka ia. Ya, ringan sekali. Ringan sekali, banci kari cubakenndu bage maksud kami. Sedangkan putibalum, ya, balok yang harus dibawa Yesus pada saat itu 57 kilo. E makana piga-piga kali, ya, bas perdalanan Via Dolorosa ndabuh Tuhan Jesus. Perban bagem beratna. Ya. Tambah ka kekelengen ni Tuhan, pas ia enggo isalibken, siidah uga paku icucukken ku tanna. Dan itu pakunya, paku besi, itu panjangnya 18 sentimeter. Ya. 18 sentimeter. Dan itu ditancapkan ke tangan Tuhan kita Jesus. Ras kondisi maka bagi nina kami ndai, penyaliban itu adalah cara mati lemas yang paling lambat. Sebab adi isalibken nina bagenda nina, ya, kam bisa menghirup napas, tapi kam tidak bisa menghembuskan napas. Bagem nina posisina. E makana Tuhanta Jesus, secara klinis pe, lit nge sumber yang menyebabkan dia mati, nina asfiksia, nina. Ya, gagal nafas. Perban isalibken bagenda enggo kondisi ceda kerina daging kula enda. Isalibken ka bagenda, e makana kalau posisi disalibkan nina, itu menghirup bisa, tapi menghembuskan tidak bisa nina. Maka orang-orang yang disalibkan pasti akan mengalami lambat laun, la pe ia siksa, bagi penjahat-penjahat samping kanan kirina la pe ia isiksa, juga akan mengalami asfiksia. Ya, gagal nafas. Bagem ia kekelengen ni Tuhan. Luar biasa kal. Banyak lagi, banyak lagi si harus ialoken Tuhan Jesus, paksa sope denga ia isalibken. Banyak lagi. E makana perlu nge kap kami memang sekali setahunlah gia sitonton film penyaliban Yesus, khususna Passion of Christ, perlu kal kap kami. Ya. Supaya apa? Kita bisa dibawa merasakan bagaimana kasih Tuhan itu luar biasa man banta. Kita nge seharusna si ngaloken hukumen e, tapi perban keleng atena man banta, ia mekap ngalokenca. La lit kejahaten si ibahanna. Ya, enggo iselidiki Mahkamah Agung paksa si e. Bahkan Pontius Pilatus sebagai gubernur pe enggo menyelidiki, la lit ijumpaina kejahaten. Labo pantas situhuna ia ihukum isalibken paksa si e. Tapi jelma si nterem, si i bas wari Minggu ndai si ngatakenca, "Hosana, Hosana, Hosana." Tapi ketika dia melihat Yesus tidak bisa membela dirinya, tidak bisa menjadi raja yang seperti mereka bayangkan, mengembalikan Israel pada masa jayanya, akhirnya bersama-sama mereka katakan, "Salibkan dia, salibkan dia, salibkan dia." Merenung-merenung aku, ntahlah kita pe bage ka bage bas ukurku. Paksa seh sura-sura e, ya, lancar uang masuk e, lit teman meriah kerina, ih, hosana, hosana ninta, cirem ayo te. Semangat kita, me bage. Tapi kenca enggo la bagi sura-sura si terjadi, melala perbeben, ya. Pinakit la malem-malem. Mulailah kita bertanya-tanya di mana Tuhan. Dan akhirnya lewat tingkah laku kehidupan kita, kita salibkan dia. Kan begitu kan? Ras kekelengen ni Tuhan, bahan khotbahta i bas wari enda. Lukas 23 ayat 44 seh 49. Nuriken kerna detik-detik kematian Tuhan Yesus Kristus. Dan kita melihat bagaimana di sini ada fenomena yang luar biasa kekelengen ni Tuhan. Ndai kata Dibata ngatakenca i bas ayat 44, ya. Kira-kira jam 12 ciger nina ndai, matawari lanai ersinalsal. Janah gelap kerina negeri e seh pukul 3 nina. Yang kita sama-sama tahu kekelengen ni Tuhan, adi jam 12 e biasana matawari sangana cahar-caharna. Kan begitu ya? Kecuali lagi hujan, kan begitu. Dan biasanya pun kalau lagi hujan, pasti masih terang kelihatan langit itu. Itu biasanya jam 12. Tapi karena kematian Tuhan Yesus, alam pun ikut bereaksi. Alam pun berduka dengan situasi kondisi Tuhan Yesus Kristus. Ras kekelengen ni Tuhan, ya, kai si terjadi bas kitab Lukas 23 ayat 44 enda, enggo lit pernah inubuatken Tuhan, adi bukandu kari Amos 8 ayat 9. Ya. Jadi i bas Amos 8 ayat 9 enda, Nabi Amos mpeseh kata Dibata man Israel paksa si e. Kerna kerina kejahaten-kejahaten ibahanna. E makana nina Tuhan akan datang keruntuhan bagi bangsa Israel. Amos 8 ayat 9 nina bagenda, "Paksana reh me ia i ja kubahan matawari sundut tupung pantek ciger, janah doni enda jadi gelap tupung suari. Aku Tuhan si erdolat enggo melasken katangku." Ya, jadi peristiwa gelap gulita pada detik-detik kematian Tuhan Yesus di Amos 8 ayat 9 sudah dikatakan. Dan hanya Tuhan yang mampu melakukan itu. Hanya Tuhan. Labo kuakap ise pe kita ngasup ngimpetken matawari jam 12 ciger me bage. Hanya Tuhan yang mampu melakukan itu. Dan dia mengatakan, "Aku Tuhan si erdolat," nina. Dan itu terjadi. Itu fenomena yang pertama. E makana fenomena si peduaken kekelengen ni Tuhan, kenca gelap wari terjadi ka nina kire-kire rumah pertoton merigat erbelah dua. Jadi, dalam konteks Perjanjian Lama, Bait Allah atau kemah suci, ataupun kalau kita bilang gereja nai bagelah ya, gereja nai, Bait Allah itu dulu nina, itu terbagi tiga sekat. Ya, terbagi tiga. Bagian paling depan itu pelataran gelarna. Enda bagenda lah enda. Bagian pelataran, i je banci kerina kalak reh. Ya. E makana lit ruang kudus, ruang kudus enda ia. Enda imam-imam, ya, kalak Lewi, bagelah ia. Jenda ia melayani, makana kai darat nari nina umat, e makana babana ku bas. E maka setelah pelataran, ruang kudus, lit ruang maha kudus. Ruang Maha Kudus ras ruang kudus ini ditutup oleh tirai, ya, atau tabir yang sangat besar dan tebal, emlah kire-kire. Dan yang hanya bisa masuk ke dalam ruang Maha Kudus itu hanya imam besar, dan itu pun hanya sekali setahun. Bagem kudusna, bagem maksudna, sebab di ruang Maha Kudus itu ada tabut perjanjian, ya, peti perpadanen. E makana lit pengakap kalak Israel paksa si e, di ruang Maha Kudus itu, di situlah Tuhan. E maka labo banci sembarangan kalak masuk ku bas. E maka lit kire-kire si gedang, si mbelang, si mekapal, si memisahkan ruangan kudus dengan ruangan Maha Kudus. E bagem barenda cara beribadah. Ya, cara beribadah begitu. Ada imam-imam sebagai perantara umat untuk berjumpa dengan Tuhan. La banci mis umat jumpa ras Tuhan. La banci. Tapi arah kematen Tuhan Jesus merigat me kire-kire. Ini pun menjadi sebuah simbol bagi kita semua, umat percaya khususnya, di dalam Tuhan tidak ada lagi sekat-sekat. Amin. Tidak ada lagi perbedaan-perbedaan. Lanai harus pandita kal notoken kita maka selamat kita. Lanai bo harus pertua diaken maka seh tembus ku surga pertotonta. Tapi semua kita punya hak yang sama, bisa berdoa, berjumpa langsung kepada Tuhan kita. Kenapa? Perban kire-kire yang membatasi kita itu sudah Tuhan Yesus koyakkan dan lepaskan. Dan itu yang sekarang menjadi konsep gereja, memang bage nge enda ya. Agak sedikit masih berbeda dengan gereja Ortodoks dan gereja Katolik. Ortodoks itu masih lebih mirip dengan konsep Bait Allah. Ya, masih ada tirai-tirai kire, waktu kami ke Jerusalem, piga-piga gereja Ortodoks masuki kami, lit denga kire-kire si membatasi. Jadi la banci kita masuk ku bas bage mia. Bahkan mimbarna bagenda pe labo sembarangan banci si perjak. E makana banna ngerantena. Banyak wisatawan rohani datang, tapi labo banci nge enda merjak enda. Beda ka bagi kita me bage. Adi kita uga ateta bage mia. Kadang-kadang anak-anak pe kiam-kiam jenda me bage. Enca datas, naik kai aku datas mimbar enda, "Halo, halo, halo," nina kami bage dia anak KKR-ta. Tapi kalau gereja Katolik juga kan tidak berani kita kan? Gereja Katolik juga tidak berani kita. Lit nge bagian altar mimbarna ku jah, lo kita pang bage mia. Makana kap kami gia bebas kel ningen, ula ka bebassa bagelah kap kami ya. Ula ka bebassa kel. Adi memang ningen pe gerejata nggak lagi seperti dulu, tapi tetap ada harus penghormatan-penghormatan yang harus kita lakukan. Aku kadang-kadang, gua ningku ya, aku pe kadang-kadang bage ka, bagelah ia. Bas GBKP enda genduari me, "Ayo foto, foto, foto," ninta me. Apai ka kita Moria? Ya mungkin sampai di situ tak apa-apalah ya, kan begitu ya. "Ayo foto-foto," ninta, kiam kita kurang ke arah lebe. Enca siban ka gayata. Ninta ka, belakangna mimbar bage maksudku. Me bage, jujur kita kan? Jujur kan? Aku pe jujur ngaku, kadang-kadang aku pun pelaku bage maksudku. Jujur aku. Bage maksudku arah kata Dibata enda me kita ditegur, diingatkan, kan begitu. Mudah-mudahan ada perubahan-perubahan ke depannya. Tidak dilarang foto, tapi akap kami tetap sihargai enda mimbar Tuhan, ya, ruang Maha Kudus ndai, bage maksud kami, silahkan, gak apa-apa. Tapi mari sijaga tetap sikap kita. Labo ateta mau kita kultusken kal bage me labo, tapi tetap harus ada perbedaan-perbedaan itu. Apa bedanya nanti kita di mall dengan di gereja? Me harus lit bedana. Me harus lit bedana. Ninta rumah Tuhan. Payo Tuhan, ah, me Tuhanku, keleng atena aku, ate-atekulah ninta. Tapi kan juga harus ada sikap hormat. Ku rumah gubernur saja kita, ula gubernur, wali kota saja pe kita lo kita pang sembarangan kel. Tenang kita, sijaga ka purista, me bage, sijaga ka sikapta, labo kita melala ngerana. Ntah gua kari CCTV nin wali kota ka kari aku nindu, me bage. Sinik kita bage, tenang kita. Tapi kalau di rumah Tuhan kenapa nggak bisa begitu, kan gitu dia. Ini kan jadi koreksi kita bersama bage maksud kami lah arah kata Dibata sekalenda. Enda fenomena selanjutna. E maka dung kenca e kekelengen ni Tuhan, maka nina Tuhan Jesus i bas ayat 46, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingku." Dan ini yang menjadi tema kita i bas Jumat si Mbelin enda, Jesus ngendesken tendina. Ya. Adi sidah jenda serko Jesus kekelengen ni Tuhan. Tapi harus kita pahami, teriakan Yesus pada saat itu bukan teriakan putus asa, bukan. Serko Jesus paksa si e bukan protesnya kepada Tuhan, bukan. Tapi adi siidah i jenda kekelengen ni Tuhan, Yesus mau mengatakan kepada setiap orang, kepada kita semua, Dia sudah menyelesaikan misinya. Kai si isuruh Dibata man baNa enggo idahikenNa. E makana iendeskenNa kegeluhenNa man Dibata, kenca e mate Ia. Ras kekelengen ni Tuhan, kata tendi i jenda, tendi, ya, ataupun nyawa lah kalau kita terjemahkan secara langsung, ini bukan sama dengan kata nafas berdasarkan rumus biologi, bukan sama sekali. Jadi, kata tendi i jenda itu sejajar dengan kata nefes, adi bas bahasa aslina. Dan nefes itu kekelengen ni Tuhan adalah roh, ya, yang dihembuskan Tuhan saat Dia menciptakan kita. Em nefes. Tendi e bage me ia. Ya, ketika Tuhan menciptakan kita, hembuskenNa lit kesah man banta, elah nefes. Berarti secara langsung ikataken bahwa kerina me totalitas i bas dirita enda, e me kap tendita, totalitas i bas dirita. Ras endalah si endesken Tuhan Jesus. Jadi Ia mate, labo perban kai pe, tapi perban iendeskenNa diriNa man Dibata si empuna kegeluhenNa. Hidupnya tidak dirampok, hidupnya tidak dirampas, sekalipun dia disiksa pada saat itu. Ya. Sekalipun dia disakiti pada saat itu, sekalipun dia disalibkan pada saat itu, tapi kematiannya adalah penyerahan totalitasnya kepada Tuhan, Sang Pemilik kehidupannya. E makana, kenca kerina e terjadi kekelengen ni Tuhan, lit piga-piga si idah reaksi i bas kalak si isekelewet Tuhan Jesus paksa si e. Pertama nina ndai i bas ayat 47 seh 49 si idah lit telu, ya. Lit telu reaksi si idah jenda. Pertama, kepala prajurit. Yang kita sama-sama tahu, kepala prajurit ini ikut dari awal melakukan penyiksaan kepada Yesus. Tapi justru ketika dia melihat bagaimana gelap gulita terjadi, bagaimana kire-kire, ya, Bait Allah terbelah, lalu dia mendengar Yesus berseru pada saat itu, dan dia bukan orang Yahudi. Dia bukan pengikut Kristus selama ini, tapi justru dialah orang yang pertama sekali bertobat pada saat itu. Dan dia berkata, "Tuhu-tuhu Ia la ersalah." Ya. Bagem idahna, bagem isaksikenna, karena kuasa Jesus e, je mis ia ngakuken ise Jesus e, je mis ia ertobat. Uga ka kita bage maksud kami. Sudah berapa banyak kebaikan-kebaikan Tuhan kita saksikan dalam kehidupan kita. Sudah berapa banyak mujizat-mujizat yang Tuhan berikan kepada kehidupan kita. Me perlu kita merenung i bas Jumat si Mbelin enda. Labo hanya sebatas sedih kita Tuhanta Jesus isalibken, enggo keke Ia. Lanai bo perlu ngandungi, bage melah Ia. Ya. Tapi yang perlu kita lakukan sekarang adalah refleksi-refleksi ketika kita sampai di Jumat Agung tentang kematian Tuhan Jesus itu. Kepala penjara saja yang tidak mengenal Yesus selama ini bahkan ikut, ya, yang menyiksa Yesus, ketika melihat kuasa Yesus, dia langsung bertobat, dia berubah dan langsung memuji Tuhan Yesus. Uga kita. E makana si peduaken, reaksi kalak si nterem nina. Iidahna paksa si e fenomena e, ya. Awalna ia ngenehen ngenca, dung e mulih ia ku rumah nina, temtemina dadana nina. Orang-orang yang sempat mengatakan, "Salibkan dia, salibkan dia, salibkan dia," iidahna kepeken salah enggo kami enda. Enggo kap lepak si dahiken kami enda. E maka erdosa kal kapna bana, e maka temtemina dadana. Jadi ada kebiasaan orang paksa dulu ya, zaman dulu, kalau merasa bersalah, sangat-sangat bersalah, berdosa, dia pukul dadanya. Kuakap kita kalak Karo e pe ntah lit ka bage kebiasaanta me bage. Si temtemi. Numpah padan ka kita me bage biasana me. Adi kalak Karo me bage. Kalak Karo, labo kalak Karo Kristen, ya, kalak Karo si adi maksud kami. Ya. Andiko, bage melah banci, mungkin bayangken kami, Bas rumahna masing-masing ia. E makana selanjutna siidah reaksi kerina teman-teman Jesus, termasuk diberu-diberu si enggo ngikutken ia i Galilea nari. Ya, dia bisa menyaksikan bahwa apa yang selama ini sudah diberitakan Tuhan Jesus man bana benar adanya. Si awalna labo denga kel angkana, arah iidahna kerina peristiwa enda maka iidahna payo tuhu. Payo tuhu ia Dibata, payo tuhu kai si enggo isaksikenna man kami. Jadi kekelengen ni Tuhan, kai si banci siidah arah kata Dibata enda? Maka pertama isingetken kami man banta kerinana bahwa penyaliban Jesus bukan hanya sebatas sejarah, ya, tapi itu adalah pusat rencana keselamatan Allah man banta kerina umat manusia. Bagemlah keleng ate Dibata man banta. Ibukakenna jalan keselamatan man banta. Bagi ning kami ndai, alam saja bereaksi, bagaimana dengan kita? Adi alam saja bereaksi melihat kuasa Kristus pada saat itu, bagaimana kita? Hal yang mustahil terjadi, itu terjadi pada saat itu. Aku la kueteh ntah kam pergeremetkenndu. Tiap tahun adi enggo mulai kin Pekan Suci, peratekenndu saja cuaca saja, alam ya. Peratekenndu saja. Kami runggun sebelumna, adi setiap Jumat si Mbelin e jam 3 kebaktin. Ya, kalau Jumat si Mbelin itu jam 3 kebaktin, sebab Jesus mate ningen bage me ia. Ras piga-piga kali ikuti kami, payo tuhu. Itu biasanya gelap. Gia labo mis gelap gulita kel ya. Tapi alam me beda ia bage me ia. Coba peratekenndu, piga-piga wari enda me cukup luar biasa lasna. Bogor enda me bage. Terang seterang-terangna. E makana lit ka video TikTok kai nina, "Semesta," nina me. "Tolong dong," nina. "Memang waktu hujan kemarin aku minta supaya lebih terang," nina. "Tapi ini kayaknya keterangan deh semesta," nina me bage nina. La pernah idahndu. Nin kari ya. Sekali-sekali perlu ka tonton si bage-bage gelah agak rileks ka bage maksud kami. "Ini keterangan deh semesta," nina. "Terlalu banyak sinar UV-nya," nina. Bage ka kin nina. Maka tawa ka aku. Kreatif ka kap jelma zaman genduari enda bas ukurku. Ya. Tapi tiba-tiba beberapa hari ini siidah, udan meder kapndu, bahkan lenggurna pe luar biasa, aku sempat lompat pe. Sebab sangana ka aku menghadap keluar i rumahta belakang, ya, kuidah kapndu lenggur ah, lenga udan enda. Ntah kam nyaksikenca kuakap ah hari Rabu tah hari kai. Bage kapndu kilat e lebe-lebe aku lompat aku, tehndu kiam aku ku bas, perban senggetna. Ya. Jadi, penyaliban Yesus itu bukan hanya sebuah sejarah, tapi itu adalah pusat rencana keselamatan man banta umat manusia. E makana adi alam saja bereaksi ia, maka harapan kerina kita pe umat manusia, kita ngawani GBKP Bogor Barat enda pe, mari bereaksi kita. Ya, reaksi-reaksi si mehuli, si positif. Sicidahken kuasa Tuhan e bas kegeluhenta. Bagi si ilakoken Daud adi siidah ndai, ya. Daud pe segedang-gedang kegeluhenna, melala kal perbebenna, melala kal kiniseranna. Tapi tetap ia setia nggeluh i bas Tuhan. Cuma agak berbeda ia. Adi Daud ndai, adi sidengkehken ndai ogenta si pemena, i bas kitab Mazmur 40 ayat 13 seh 17, iturikenna man Dibata. Ya, kerna kearun atena, kerna kinibiarenna, sebab melala kal imbang-imbangna. Dan lihat ya, majas metaforanya Daud ini luar biasa sekali. Kai nina, "Teremna imbang-imbangku, la lan asa buk itakalku," nina. Ngatakenca bagem kal kelsehenna kap Daud paksa si. Ras tambah si e mindo ia man Tuhan, segelah sampati Tuhan min ia, dan ini dua hal yang harus kita compare bage maksud kami, i bas ayat 15 ya. Nina Daud bagenda, "Bahanlah maka kalak si atena munuh aku talu dingen bene ukurna, janah kalak si ersurak ngenen kesusahenku surut dingen mela akapna." Ini agak berbeda dengan Tuhan kita Jesus Kristus. Tuhan kita Jesus Kristus justru ketika Dia disalibkan, Dia disiksa, kai nina, "Tuhan, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan." Daud enda manusia kal, bagemlah me bage, kita kal enda. Itu bedanya. Adi kita me biasa bage, "Sakit kal banna aku, Tuhan. E makana kam me hakim agung, ninta me bage. Adil bandu perkaraku enda Tuhan, hukumndu ia. Ninta ka bage kadang-kadang bas pertotonta. Betul? Ula cilaka ban ia Tuhan, paling tidak ntah sakit perut saja, nindu ka. Ula reh kal mara bas kegeluhenna Tuhan, tapi paling tidak lit min gelah jera ia, gelah tehna, sakit kal ban aku, ninta ka je. Tapi penyaliban Yesus juga mengajari kita, ya, kai ndai kire-kire terbelah, tidak ada lagi sekat, tidak lagi batas. E makana kita pe bage ka. Kalau saat ini masih ada, rebih pe berngi bage ka ning kami, masih ada kepahitan-kepahitan yang membuat kita la siangkan ras kalak si deban hari ini. Gelah la sia-sia kematen Tuhan Jesus man bandu, ya. Adi man kalak si erkeleng ate man ise pe labo sia-sia kematen Tuhan Jesus man bana. Tapi adi man kalak belum ada pengampunan, masih besar amarah, hati-hati. Ya, banci lasam kematen Tuhan Jesus e bas kam. Maka mari berubah. Itu firman Tuhan, bukan firman Pendeta Melda, bukan. Itu firman Tuhan. Karena untuk itulah Tuhan Jesus datang, membawa damai. Damai kita ras Bapa, damai ka kita ras kerina sekelewetta. Sura-sura misi Dibata. Maka reh Ia ku doni enda. Maka sekali enda kekelengen ni Tuhan silakuken melakuken persadan si badia. Guna peneguhen, ya, kerna kai berita keselamaten si ialoken kita i bas wari enda. E maka bahanlah, ya, paksa kita kari ngelakoken lakon persadan si badia, kusuk kita, sipersiapken dirita, sirenungken uga kerna keleng ate Tuhan e bas kegeluhenta. Ertoto kita, adi lit denga salah dosa kita, minta ampun kita kepada Tuhan. Dan percaya kita, Tuhan kita selalu membuka dirinya, membuka lebar-lebar tangannya, menyambut kedatangan kita. Amin. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, sada bagin i bas kataNdu enggo idengkehken kami. Kerna berita kematenNdu, Tuhan Jesus, Juru Selamat kami. Luar biasa kal Tuhan. Uga caraNdu mate, ncidahken man kami bagemlah keleng ateNdu nandangi kami. Ras isaksikenNdu bahwa tuhu kap Tuhan Dibata. Maka terjadi gelap gulita, kire-kire rumah pertoton pe merigat. Ras bage pe melala kalak si bertobat i bas ngidah kuasaNdu enda. Maka ajarindu pe kami, Tuhan, segelah kami pe ikut berubah, ikut bertobat. I bas kami enggo ngaloken berita kematenNdu enda. Iidah kami uga sengsaraNdu i kayu persilang, tapi tetap idalanindu alu megenggeng. Maka ajarindu pe kami, Tuhan, segelah kami megenggeng i bas ndalani kegeluhen kami gia melala kiniseran. Tambah si e pe, Tuhan, Kam reh ku doni enda, nggit Kam mate i kayu persilang, guna ngelakoken perdamen antara kami ras Dibata, antara manusia ras Dibata. Maka ajarindu pe kami, Tuhan, i bas kami merayaken Jumat si Mbelin enda, maka berdame kami, baik ras diri kami, baik ras keluarga kami, jabu kami, bage pe ras kalak si i sekelewet kami. Gelah tuhu-tuhu, Bapa, arah kegeluhen kami termulia Kam. Gelah tuhu-tuhu arah kegeluhen kami si lakuken kami teridah Kam, Tuhan Dibata kami. Kam, Tuhan, si pepanken kataNdu enda. I bas gelar Jesus Kristus Juru Selamat kami, kami ngataken bujur. Amin. Tuhan, sema paksana kita bengket ku bas liturgi lakon persadan si badia sanga Jumat si Mbelin. Maka sope denga silakoken, mari sipersiapken lebe dirinta. Masuk lebe kita ku bas paksa teneng. O turang ras senina i bas Tuhan Jesus Kristus, sabap enggo kita pulung i jenda erbahan peringet-ingeten kerna kematen Tuhan Jesus Kristus, sibegiken lebe kata i bas Pustaka Si Badia nari kerna lakon persadan si badia. Nina, "Sabap i bas Tuhan nari enggo seh man bangku si enggo kupeseh man bandu pe, maka adi Tuhanta Jesus Kristus, bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, ikatakenNa bujur, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, 'Buatken, panken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku.'" Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, inemken kerina taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku." Tep-tep kali dage adi kam man roti e, dingen minem tare calung e, iberitaken kam kematen Tuhan Jesus seh ngayak Ia reh mulihken. Arah lakon enda, sicidahken persadanta ras Tuhan, gelah reh tetapna siinget kematenNa man gunanta, gelah erteguhna pe persadanta ras Ia. Asum siinem lau anggur si enggo ipasu-pasu, alu ngataken bujur man Dibata, makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus. Erkiteken sada nge roti e, e maka kerina kita, aminna pe nterem, sada kula nge, sebab kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Bage pe gelah reh teguhna persadanta sapih-sapih kita, bagi si tersinget i bas Johanes 17 ayat 21 nina, "Gelah kerina ia ersada, bagi Kam Bapa i bas Aku, dingen Aku i bas Kam, maka ia pe ras kita ersada, gelah tek doni enda, maka Kam si nuruh Aku." Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda kita pe kenan i bas perkuah ate Dibata, sieteh nge maka la atan i bas lakon enda, adi siakap kita kalak bujur. Lang, ngaku me kita lebe maka la metunggung nge paras kita erkiteken dosanta. Ngaku me kita maka Tuhan ngenanami kiniseran. Ia ngasamken kesahNa gelah kita daten pengalemi dosa, gelah iperiahkenNa, iperdamekenNa kita ras Dibata bage pe sapih-sapih kita. Ngaku me kita maka asa ngasupta, alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta mperobahi perukuren ras peraten, ngikutken Tuhan Jesus Kristus. Kasa kalak si bage ukurna, ialoken Tuhan Jesus i bas lakon persadan si badia enda. Dage, kalak si nama kecedan alu lagu langkahna, janah ipemersikna ukurna, la arus iatankenna dirina i bas lakon persadan si badia enda. E maka, kalak si man roti Tuhan, ntah minem tare calungna alu cara si la patut, banci ia iukum, sebab ersalah ia nandangi badan ras dareh Tuhan. Dage, tep-tep kalak, nguji banalah, jenari ipannalah roti e dingen minem tare calung e. Tapi la isehken kata enda man bandu, maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Jesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idiloNa. Kalak si ngakuken kesalahen ras perlatunggungenna, si erkadiola ras jera atena. Kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten erkite-kiteken dosana, ia me kap idilo Dibata. Arus dage nguji bana sekalak-sekalak, rikutken penungkunen si nesehken genduari man bandu, e maka perpulungen ni Tuhan, mari tedislah kam. Janah sialoilah penungkunen enda bas pusuhta sekalak-sekalak. Si pemena. Tuhu ceda kal atendu kerna dosandu? Si peduaken. Tuhu tetap kinitekenndu ku bas perkuah ate Dibata, janah maka arah Tuhan Jesus kita daten pengalemi dosa? Si peteluken. Tuhu tetap atendu perobahi lagu langkah, Perukuren si la sentudu ras peraten Dibata, dingen nggeluhken geluh si mbaru ras Tuhan Jesus Kristus, si cidahken ukurta i bas persadanta ras temanta si sada kiniteken alu penaruhken Kesah Si Badia. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Sidahilah genduari Tuhan Dibata alu pertoton, sekalak-sekalak nina i bas ukurna. O Tuhan si erkuah ras erlias ate ngenehen aku, aku sekalak perdosa ngadap i lebe-lebeNdu, ngakuken kerina dosangku. Kerna si e harus maka iukum Kam aku bene rasa lalap. Tapi ceda ateku erkite-kiteken si e, janah jera aku. Pengarapenku saja ku bas persembahen ni Tuhan Jesus man gunaku. Alemi min dosangku, petetap ateku, maka ngasup pe aku mersan kayu persilang i pudi Tuhan. Petetap min kinitekenku, pegegehi min aku, petetap min pengarapenku, erpalasken kinitekenku si kuakuken radu ras perpulungenndu i doni enda. Amin. E maka genduari kekelengen ni Tuhan, mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, sesioklamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakun ku kayu, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda. Janah erpalasken Kata Dibata ngataken man bandu, "O anakku, malem atendu, dosandu kerina enggo ialemi," bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. E maka mari genduari rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 207, bait 1 ras si peteluken. Kuidah silangndu, Marilah, sebab enggo sikap kerina. Perpulungen ni Tuhan, adi Tuhanta Jesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, buatken, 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 buatken. Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Buatken. Buatken. Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, buatken, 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 buatken. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngiNa i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken. Buatken. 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 Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, buatken, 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 Buatken. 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 Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, inemken kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku." Pujilah Tuhan, o tendingku, si kasa lit i bas aku, pujilah gelarNa si badia. Pujilah Tuhan, o tendingku, ola lupa si mehuli si nibahanNa man bandu. Bagi dauhna kepultaken sirang ras kesunduten, bage pe dauhna i bas kita nari kelepakenta. Bagi ate bapa keleng man anakna, bage kal pe keleng ate Dibata man kalak si tutus man baNa. Amin. Terpuji Tuhan, lakon persadan si badia i bas Jumat si mbelin enda enggo banci erdalan alu mehuli, maka genduari sikataken bujur man Tuhan, alu sitaruhken persembahenta ku lebe, ras rende kita sipuji Ia, i bas Kitab Ende-enden nomor 165, ras Kata Dibata i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Kitab Roma 12 ayat 1 seh 2 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Mari kekelengen ni Tuhan sitaruhken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 165. Yesus tersilang. Sope denga bengket kita ku bas pertoton persembahan bage pe syafaat, ibereken kesempatan man banta i bas wari Jumat si mbelin enda, ertoto i tengah-tengah rumah pertoton Tuhan, nuriken kerina si jadi pengharapan-pengharapenta pribadi lepas pribadi. Mari ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, enggo idengkehkenNdu kai si jadi pertoton anak-anakNdu. Melala kal atena iturikenna, melala kal atena ibelaskenna, tapi percaya kal kami Kam Dibata si Mada Kuasa. E maka sope denga ibelasken kami, ituriken kami, enggo iangkaNdu kai si jadi kebutuhen-kebutuhen kegeluhen kami. Maka mari Tuhan, i bas perkuah ateNdu, Kam si mencukupkenca kerina i bas kegeluhen ngawani perpulungenNdu. Rikut kai si jadi pengarapen-pengarapen, i bas perkuah ate Tuhan banci ka terujud. E maka Tuhan, ajarindu terus kami, erpengendes ku Kam, i bas kerina dampar kegeluhen kami, segelah katawari pe, i bas paksa kai pe, malem ate kami, i bas ndalani kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, bujur kataken kami, i bas piga-piga wari enda, bengket kami ku bas Pekan Suci, enggo i bas wari rebih kami ngelakoken kebaktin Kamis si Badia, ras i bas wari enda enggo ka kami bengket ku bas wari Jumat si Mbelin. Enggo idengkehken kami kataNdu, rikut pe enggo ilakoken kami lakon persadan si badia. Tuhan, Kam si masu-masusa, segelah enda kerinana ncidahken man kami kerna kuasaNdu, kerna keleng ateNdu, ras enda mpegegehi kiniteken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Segelah tuhu-tuhu Bapa, malem ate kami katawari pe banci tetap ngasup idalani kami kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu saja. Ras Tuhan, ertoto kami nandangi rangkaian Pekan Suci i bas piga-piga wari ke depan. I bas wari pepagi tetap jumpa kami tengah-tengah rumah pertotonNdu enda, ngelakoken kebaktin kebangunan iman, raduken ras panditandu, kemahenNdu, Pendeta Elba Barus. E maka enda pe kari Tuhan, berekenNdu kami kerina hikmat kebijaksanaan, ngaturken waktu kami. BerekenNdu kami kesehatan, gegeh kengasupen, gelah banci radu ras kami hadir i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda. Bage pe i bas wari Minggu kari, Minggu Paskah, enda pe erkebaktin denga ka kami. Enda pe kari Tuhan, Kam tetap si naruhken kami alu keriahen ukur, alu semangat ku rumah pertotonNdu enda. Maka Bapa, panitia si ngaturken kerina perdalanan acara enda, Tuhan si masu-masusa, gelah pe tetap iaturkenna bagi si ngena ateNdu saja. Ras Kam ka si ersemulih man bana Bapa, segelah tetap malem atena katawari pe, ngasup ia ndalani kegeluhenna alu tetap ngerembakken dirina ras Kam Tuhan Dibata kami. Bage pe Bapa, ngataken bujur kami, nandangi persembahan si enggo ipepulung kami. Kam si masu-masusa, segelah pe persembahan enda banci tetap ipergunaken nandangi pelayanan-pelayanan si dahiken kami i tengah-tengah gerejaNdu, gelah arah si dahiken kami enda banci erbelangna pelayanan pemberitaan firman Tuhan, erlalana kalak si nggejapken kerna keleng ateNdu, Tuhan Dibata kami. E maka Bapa, kai si tading i bas perpulungenNdu, tetaplah ipasu-pasuNdu, gelah pentar kami makekenca. Tambah si e pasu-pasuNdu terus pendahin bage pe usaha kerina ngawani perpulungenNdu, gelah arah si e tambah-tambah rejekina, erbeluhna ia mereken si terbaik man baNdu Tuhan kami, ras si paling utama, kegeluhen kami jadi persembahan kami man baNdu Tuhan Dibata kami. Bage pe Bapa si di Surga, i bas kesempatan enda ertoto kami ngataken bujur kami, nandangi kerina anak-anakNdu si enggo ikut ambil bagin i bas pelayanan, i bas banci ngelakoken Jumat si Mbelin enda. Tuhan, tatapNdu, idahNdu, tandaindu ia, pasu-pasuNdu kerina kegeluhenna, tambah-tambahiNdu kepentarenna, talentana, kinibeluhenna, gelah kerina banci tetap ipakekenna guna mempermuliaken Kam, guna melayani kerina ngawani perpulungenndu. Tambah si e Bapa, tetap cukupkenndu kebutuhenna, pasu-pasundu usaha-usahana, gelah pe arah si enda tetap beluh ia ngataken bujur man bandu Tuhan kami. Bage pe Bapa, teringat kami, nandangi piga-piga kekelengen kami, la banci ia hadir i tengah-tengah persekutun kami enda, perban lit sakit pinakit si sangana ngrimrim daging kulana. Kerina kekelengen kami enda itotoken kami, Tuhan. Pasu-pasundu ia, tetap megegeh ia, ngasup ia berdame ras situasi kondisina, tetap ngasup ia ermeriah ukur, sebab Kata Dibata ngatakenca, keriahen ukur e mekap tambar si rehna i bas Kam, Tuhan Dibata kami. Maka terkhusus ertoto kami, Tuhan, la erngadi-ngadi, nandangi anakndu, kekelengen kami, Aser Sebayang. Seh i bas paksa enda irawat denga ia, Tuhan, mekuah atendu. 2 bulan denga kal umurna, Bapa, tapi enggo melala kal sakit pinakit si ngrimrim daging kulana. E maka harapan kami melalui rumah sakit, baik dokter, perawat, jadi alatndu kerinana, Tuhan, guna pepalem sakit pinakitna. E maka mekuah atendu, Bapa, Kam si njadiken anak kami Aser enda, Kam si nepa ia, maka tek kal kami kerina organ-organ tubuh si paksa enda ntah lit sangana bermasalah, i bas perkuah ate Tuhan, i bas kuasa Tuhan, kerina inormalkan kembali, sehat kembali bagi biasa, gelah pe kembali ceria anak kami enda, tenang ukur orang tua. Ras puji Tuhan, idah kami Bapa Azrael bergabung ras kami ibadah i bas wari enda. Tuhan, petenangndu ukurna ras nande tengah-tengah jabu. Tek kal ia bahwa la pernah itadingkenndu ia, tetap ia erpengarapen ku Kam saja, percaya kami si terbaik pasti iberekenndu nandangi keluarga kekelengen kami enda. Bage pe Bapa, ertoto ka kami nandangi kekelengen kami, pertua kami nande Egi, si ibegi kami paksa enda irawat ia i rumah sakit Salak. Tuhan, mekuah atendu kerna serayanndu enda. Kai gia si jadi pesakit pinakit, mari Tuhan, jamahndu daging kulana. Pasu-pasundu kerina tambar si konsumsina, pasu-pasundu dokter, perawat, gelah pe arah kerina perawatan si ialokenna, tambah-tambah kesehaten pertua kami enda, gelah banci ka ia beraktivitas, banci ka ia ngelai Kam Tuhan kami, terlebih pe kami kerina perpulungenndu. Bage pe tetap inget kami kerna kemahenndu pandita kami, Pendeta Prananta Jaya Manik, si seh asa genduari berproses guna kesembuhan kesehatenna. Mekuah atendu Bapa, tambah-tambahindu gegehna, tambah-tambahindu semangatna, rikut pe pasu-pasundu kerina proses pengobatan si sangana idalanina, gelah enda pe Tuhan jadi kesehaten bas daging kulana, gelah pe semangat pandita kami enda banci kembali ia ngelai Kam Tuhan Dibata kami. Rikut keluarga kerinana Tuhan, Kam si masu-masusa, tetap semangat, tetap bersukacita, sehat mejuah-juah, gelah banci kerina keluarga-keluarga kami enda mereken pendampingen man kerina kekelengen kami si paksana i bas daging si kote. Bagem Tuhan, karna kekelengen kami enda, rikut pe tetap itotoken kami bangsa ras negara kami, pemerintahen kami, mulai dari pusat seh ku daerah-daerah. Bapa, berekenndu ia kerina kepentaren, tambah-tambahindu kesehatenna, ras bage pe rukur mehuli ia, segelah pe banci hal-hal si baik si iberekenna man kami rakyat Indonesia enda, ermajuna kami, gelah pe malem ate kami sebagai warga negara. Ras kami pe ajarindu Tuhan i bas kepelbagaian kami, saling menghargai kami, saling menghormati kami, sehingga perdamaian tetap tercipta i tengah-tengah negara Indonesia, dan negara Indonesia boleh menjadi berkat bagi bangsa-bangsa lain. Ras tetap itotoken kami kerna kondisi doni enda. I ja paksa enda idahndu Tuhan, dunia sedang tidak baik-baik saja. Terjadi pertikaian, khususna i bas wilayah Timur Tengah. Tuhan, mari jamahndu para pemimpin-pemimpin, gelah pe harapan kami bijaksana ia rukur, la ngenca ia iukurina, tapi keadaan kondisi doni enda, maka saling merendahkan hati satu dengan yang lain, sehingga harapan kami peperangan boleh dihentikan, sehingga korban jiwa, korban materi ras korban si debanna pe lanai lit i tengah-tengah doni enda. Maka Bapa, mari pasu-pasundu doni enda, Kam kap si empunana. Maka mekuah atendu Bapa, gelah tetap aman, nyaman kami i bas ndalani kegeluhen kami. Bagem Bapa si jadi syafaat kami, dungkenca kami beribadah enda, mulih ka kami ku ingan kami masing-masing, tetap temanindu kami, jagaindu kami, gelah tetap si mehuli ilakoken kami, tetap terberita gelarndu arah kegeluhen kami. Ras i bas salah lepak kami, ampunindu kami, sebab kami enggo ertoto i bas gelar Jesus Kristus, Juru Selamat kegeluhen kami. Amin. Mari kekelengen i Tuhan, radu ras kita tedis. Enggo sidengkehken kerna berita i bas Jumat si mbelin enda, kerna uga keleng ate Tuhan man banta. E maka sope denga silanjutken kegeluhenta, mari sibahan perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, perkuah ate Dibata si mbelin enggo sialoken. Jesus nggit jadi kahul man banta gelah kita terkelin. Erkiteken si, kita rutang sikeleng-kelengen i bas doni enda. Bujur Tuhan, i bas perkuah ateNdu si mbelin si enggo kualoken, aku erpadan maka kekelengenNdu kusehken pe man doni enda. Turang ras senina, kematen Tuhan Jesus e mereken usihen man banta i bas ermeteruk ukur, setia ras nggit erkorban guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Erpadan aku, Tuhan, ngusih Kam i bas ermeteruk ukur, setia ras nggit erkorban guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Turang ras senina, i bas kematen Jesus kita enggo nggeluh i bas geluh si mbaru. Erpadan aku, Tuhan, i bas ndalani wari-waringku, tetap nggeluh ndalanken si ngena ateNdu. Sipepaguhi perpadanenta man Dibata, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 299, bait 1 seh 3. Ikut Tuhan kin ateNdu, pesan si lang. Ola saksi, ola biar, ikutkenlah. Persan saja min si langndu, ikut terus. Mulia me kelupandu, tetap tutus. Sidang kami peratenNdu, sabar tetap. Bujur saja ukurindu dan mesangap. Persan saja min si langndu, ikut terus. Mulia me kelupandu, tetap tutus. Kune susah la mesera, megenggenglah. Tuhan Yesus usihenta, ikut gelah. Persan saja min si langndu, ikut terus. Mulia me kelupandu, tetap tutus. Mari ertoto kita bagi enggo iajari Tuhan Jesus, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bengketlah ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Cidahken kesetiaan ras ketutusen atendu, ngikutken si ngena ate Dibata i bas geluhndu. Guna si, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktin Jumat si Mbelinta enggo erdalan alu mehuli. Mari sikataken bujur sekali nari man Dibata, masuk kita ku saat teduh, saat teduh si benaken. Amin. Saat teduh enggo dung, kami si ertugas wari enda mengucapkan selamat wari Jumat si Mbelin, e makana pendeta, peliturgos ras koordinator tedis kam ku pintun gelah isalami jemaat si nalami saleben, e me arah si dilaki.